Góður hlustendur, velkomin að Rauða borðinu. Það þriðjudagur í miðri kreppu, eða ekki alveg í miðri kreppu, hún rétt að byrja. Sumir hafa fengið skert útborguðslaun einu sinni, aðrir fá þau kannski næst. Svo í sumar þá verða æ fleiri sem að voru minnu að moða og þá kannski áttu okkur betur á því hvernig þessi kreppa er. En við höfum fylgst með henni koma og við höfum fylgst með aðgerðum ríkisstjórnarinnar, hvernig hún er allra bregðast við henni og við ætlum kannski í fyrri hlutanum að fjalla svolítið það, hvernig þær hafa verið hugsaðar og hvernig þær eru framkvæmdar þessar aðgerðir, hvernig kerfin okkar eru eiginlega búin í að geta tekið réttar ákvarðanir og það lýðræðið okkar virki. Í seinni hlutanum kemur Sigurður Pétursson sagnfræðingur ætlar að segja okkur frá því hvernig fyrirtækjaeigendur brutu niður verkalýðsbaráttu fyrr á árum og við ætlum að velta því fyrir okkur hvort að eitthvað sambreytt sé á seiði núna. Tilefnið eru auðvitað svona fréttir af því að stjórnendur Icelandair séu að íhuga að semja sérstaklega við flugfreyjur utan félagsflugfreyja. En til þess að ræða við mig hérna í fyrri hlutanum eru mætt Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, hún er þingkona eins og við vitum, Kristinn Már Ársælsson sem hefur verið hérna áður, hann er doktorsnemi í félagsfræði, er það ekki Kristinn? Og Atli Þór Randal sem er fyrrverandi blaðamaður en núverandi ráðgjafi. Það sem eins og ég kynnti hérna upphafi var að aðgerðirnar, það eru meira en 2 mánuði síðan að fyrsti pakkinn var kynntur og svona stærsti hlutin í því voru 2, annars vegar hlutabæturnar sem hafa verið svona ýmsar fréttir gagnrýni á þær undanfarið, en svo var það brúarlánin og ríkisábyrgðin sem enn hefur ekkert brúarlán verið veitt. Það voru fréttir af því í dag að Arion banki væri búin að opna fyrir umsóknir, en hinir bankarnir eru ennþá lokaðir sem eiga að framkvæma þetta. Síðan hafa verið kynntir lokunarstyrkir, ýmsar aðgerðir sem við vitum að er ekki ennþá komið til framkvæma, aðgerðir til þess að hjálpar fjölmiðlum, aðgerðir til hjálpar listamönnum, ýmsar aðgerðir sem það er bara þannig að það hefur verið lengin frétt af þessu. Ég langar eiginlega að byrja á því að spyrja þig, Þórhildur Sunna, sem að vinnur á þinginu með að hafa eftirlit með framkvæmdarvaldinu. Eru þið ekki orðið svolítið óþreyjufull að vita hvort eitthvað þessu sé farið í gang? Er eitthvað að gerast? Jú, þetta erum við orðin óþreyjufull að vita af því og viljum auðvitað sjá að þetta virki sem að stjórnvöld þó eru að gera. Við höfum kannski okkar skoðanir á því hvernig hlutirnir ætti að vera gerðir og hvað mætti betur fara og svo framvegis, að það var náttúrulega mjög slæmt eins og þú bendir á hvað er lítið af þessum stóru aðgerðum komnar til framkvæmda og þú nefnir brúarlán og annað, ég nefnir líka bara atvinnuleysisbætur sem að mjög margir eru ennþá að bíða eftir mörgum vikum eftir að hafa sótt og fengið staðfest að þeir séu atvinnulausir og ættu þar af leiðandi að fá bara sínar tekjur frá ríkinu en hafa ekki fengið og það er svona furðulegt hvað þetta gengur hægt en kannski ekki einmitt í ljósi þess hvað ákvarðanir eru teknar með miklum asa en þá er eins og kerfið sé kannski ekki endilega tilbúið til þess að fylgja þeim eftir. Kristinn, þú ert sérfræðingur í lýðræði. Getur það verið að þetta sé afleiðing þess að ákvarðanir eru teknar inn í svona lokuðum herbyrgjum að það hafi raunverulega ekki reynt á þessar hugmyndir eða framkvæmdir í stærri hópi sem hefði hugsanlega getað fyrirbyggt einhverjar tafir eða fundið einhverjar auðveldara lausnir. Ég freistast til þess að hugsa svona, hvað segir þú? Heldur að þessi tengsl á milli, hvernig ákvarðanir teknar og af hverju síðan líður einhver rosalega langur tími áður en eitthvað fyrir í gang? Það getur verið, en ég myndi segja að það sé kannski 2 hliðar á þessu, annars vegar að það er svolítið furðulegt að ef að ákvarðanir voru teknar í þröngum hópi, af hverju sá þröngi hópur að það minnst ekki að nýta sér úrræðin. Þannig að ef einhver bjóð til þessu úrræði í þröngum hópi þá hafa maður haldið að sá hópur minnst ekki væri að drífa sig í því að nýta úrræðin sem hann sjálfur bjóð til. En hitt er svo sem alveg þokkalega vel þekkt að ákvarðanir og lög stjórnvalda geta oft verið frekar ómarkviss og náð litlum árangri ef þau eru ákveðin í þröngum hópi fólks og sérstaklega fólki sem
úrræðinni að ná til og svo framvegis var ekki með í ákvarðanatöku. Það svo sem alveg vel þekkt að oft lagasetningin sjálf kannski ekki endilega áhrifaríkast úrræði heldur samráðið og samvinna milli stjórnvalda og félagasamtaka og svo framvegis, sko. Að þegar félagasamtök eru með í lagasetningu þá fara þau sjálf af stað með alls konar aðgerðir sem kannski ekki beint inn í lagasetninguna. Það oft svona til hliðar við lagasetningu sem fara alls konar ferli af stað meðal almennings og svo framvegis, sko. Og við sjáum það, en það var ekki þannig að til dæmis við notum koronaveiruna sem dæmi, en það ekki þannig að lögreglan bankaði upp og var í brjáluðu eftirliti með öllum að allir var að fara eftir reglum. Fólk fór bara eftir reglum almennt, eftir fyrirmælum sóttvarnayfirvalda og svo framvegis. Og það þessi samtakamáttur, þegar fólk svona sammála aðgerða, það það sem við svolítið að vísa til hérna, að þegar fólk með í ákvarðanatöku þá virka aðgerðir líka mikið betur. Þegar fólk sjálft sammála og svona sömu blaðsíðu með og sammála forsendum og svo verðum það virkaði betur. En í þessu tilfelli, ég svo sem ekki skoða sérstaklega þetta tilfelli, en það hljómar pínlítið fyrirlega að ef þetta var ákveðið í þröngum hópi, að minnst kosti sá hópur sé þá ekki nýtt. Það getur vel verið að einhverja aðrir aðalegir í atvinnulífinu hafi ekki verið með og þetta hendi þeim ver og svo framvegis, en ég hef ekki skoðað það beint. Atli Þór, Kristín vísaði svolítið í sóttvarnirnar, hvernig var talað við fólk þar. Það voru kynningafundir þar sem að málið var útskýrt fyrir almenningi og almenningur svona talinn inn á hver váin væri og hversu mikilvægt þetta væri og hvað fólk gæti gert. Fundir ríkisstjórnarinnar ekki með þessum hætti. Þar kynnt niðurstöður og þar til þess ekki leyfðar spurningar á eftir við þríeykið í sóttvarnunum. Þannig að bara í kynningunni að þá ekki þessi svona tónn sem hjá þríeykjunni í sóttvarnunum sem að tegi sig eftir báðum svona gagnrýni á einu fundi eða tveimur sem að vakti athygli. Finnst þetta benda til svona hugafars, að það sé öðruvísi hugafar í ríkisstjórninni sem að þarf að taka ákvörðun stóru efnahagsaðgerðir? Já, ég meina það hefur alveg vakið athygli mína, það hefur verið daglegir fundir með þríeykinu og alltaf hefur verið einhver gestur og þú veist og það greinilegt að þau leggja talsverða áherslu á það að við eigum þetta alls svolítið saman þessar aðgerðir. Það hefur væntanlega aldrei neitt stoppa ríkisstjórnina í það sátti þess að sé ráðherra þar, alltaf eitt ráðherra til að svara fyrir hvernig verið að handla þetta hjá ríkisstjórninni. Ég velti svolítið fyrir mér með þetta því að þetta örugglega ekki tekið kannski, ákvarðanir örugglega ekki tekna bara þú veist í einhverju herbergi með 5 manns en manni líður stundum svona eins og þessi tilhneiging til þess að reyna að leysa ofsalega sérhæfð vandamál en dulbúa það sem almenna stefnu. Og þar að leiðandi býrðu til einhverja svona ofsalega almenna stefnur af því að þú þorir ekki pólitískt að standa fyrir það, þú sért bara að reyna að bjarga hlutafé ákveðna fjölskyldu til dæmis. Það er bara mjög kostnaðarsamt fyrir stjórnmálamenn, mjög kostnaðarsamt sem við erum vörin því að sumir stjórnmálamenn geta. En og svo líka hef ég bara svolítið verið að hugsa að ég bara ekki alveg sannfærður það að ríkisstjórnarflokkarnir kunni samstarf. Mér finnst ekkert benda til þess í þessu samstarfi, til dæmis að þau kunni að bera virðingu fyrir samstarfsaðilum sínum, að þau komi fram við hvort annað eins og jafningja. Mér finnst ekkert benda til þess endilega að þau séu mjög góð í því að taka ákvarðanir með öðrum. Þannig að, jú, ég held þetta sé hugafar, en ég svona hallast að því að þetta sé líka kunnáttuleysi vegna þess að þau eru á skjön við almenning, þau eru á skjön við samfélagið sem mjög samvinnu miðað núna. Það meinar að þessu að gera aðgerðir sem almenningu vill ekki eða náðu bara ekki að kynna aðgerðir sínar til þess að fá almenning með sér eða eru þau að svara einhverju sem almenningur ekki að biðja og einhver aðrir að biðja Ég veit ekki til þess að þau hafi spurt almenning neitt svo mikið. Þannig að ég held að það sé bara meira fallið svona svolítið með himnum og þau bara setja saman einhvern pakka og svo setja stíla sér að einhverja kynningu. En svona stundum veldur maður fyrir sig hvort að þegar ákvarðanir teknar að það sé einhver í herberginu sem segir já, heyrðu, býtu við, það kemur einhver maður sem á fyrirtæki inn í bankann og hann segir þetta og hvað segir bankinn þá og svona farið í gegnum ferlið að það sé búið að hugsa það einhvern veginn á leiðinni. Já, listamenn eiga að sækja listamannalaun. Eiga þá allir að geta sótt listamann. Hvað með ljósamanninn? Á hann að fá listamannalaun? Manni finnst stundum í gegnum aðgerðirnar
að það hafi bara engin setið í herberginu sem hefur svona farið yfir það svona í praxís, hvernig þetta virka. Og sú vinna síðan öll eftir þetta hafi verið kynnt sem lausn með bravúr og þá lendir náttúrulega ríkisstjórnin í rosalegum vandræðum með að hvað halinn á eftir. Einn ókosti þess að taka upp heimi á sér, það einhver að hringja bjöllur hjá mér, þar ég verð að fá sluppa. Hvað segir þetta, Þórhildur Sunna? Sko ég það sem að mér finnst mjög mikilvægt að koma inn á hérna hvað varðar hver í herberginu og hvernig verið að taka ákvarðanir. Að ég spurði forsætisráðherra út í þetta í óundirbúnum fyrirspurnatíma fyrir alls ekki svo löngu síðan. Hvernig eru ákvarðanir teknar hjá ríkisstjórninni við gerð þessara aðgerðapakka? Hvaða aðferðafræði notuð, hvaða sviðsmyndir liggja fyrir og svo framvegis og hvernig komist þið að þessum niðurstöðum öllum? Og þar kemur á daginn að þetta meira og minna unnið inn í ráðuneyti af mjög fáum ráðuneytum. Það að segja það eru þessar ráðherra nefndir efnahagsstjórn og hagstjórn sem eru að vinna allan þorra þessara vinnu og það eru ráðuneyti stjórar og svo einhverjir starfshópar ráðuneyti starfsmanna og svona þungin af vinnunni liggur augljóslega þar. Og þannig það ekki verið að leita mikið út fyrir veggi ráðuneytanna til þess að bæði kalla eftir hugmyndum, til þess að fara yfir bara hvort að þessar hugmyndir séu æskilegar eða fýsilegar eða hvernig sem það og sömuleiðis að þá einhvern veginn virðist liggja rosalega mikið á að koma þeim fram og tilkynna þær á einhverjum svona blaðamannafundum þar sem að ég tók eftir í líka spurningar eru ekki leyfðar sem að mér finnst mjög sérstakt í sem blaðamenn eiga neita því að það sé kallaði blaðamannafundur. Það ekki blaðamannafundur ef að blaðamann má ekki spyrja. Þetta eru svona einhvern veginn fréttatilkynningafundir einhverjir sem að væri bara hægt að senda þá með einhverjum tölvupósti. Og þó að sé til viðtals eftir það, þá eiga þetta ráðherra þjóðarinnar bara vera til viðtals við fjölmiðla. Þannig að þetta ekki alveg saman hluturinn að einhvern veginn koma með kynning og annað. En það að leiða mig aðeins út af því sem að mér langaði að koma inn á hvað varðar hversu seinvirkt þetta allt saman. Að ég held einmitt að það svo mikil asa að koma þessu út og að tilkynna þetta til þess að, ég veit ekki, róa kannski með hluthafa í einhverjum ákveðnum fyrirtækjum eða gera eitthvað svoleiðis. En í staðinn fyrir að taka sér tíma, fá fleira að borðinu, fá líka þær undirstofnanir og þær stofnanir sem að eiga að sinna því að koma þessum ákvörðunum í framkvæmd að borðinu á fyrri stigum. Og fá þær til að hjálpa sér að útfæra hvernig hægt að gera þetta. Ég meina Vinnumálastofnunin með alveg risavaxin verkefni núna. Það hlutabótaleiðin, það atvinnuleysisbæturnar og alls konar. Og það einhvern veginn eins og það fari ekki saman hljóð og myndi því að hún eigi að taka við þessu risastóra verkefni og hún geti unnið það á einhverjum tilsettum tíma. Þannig að það búið að tilkynna alls konar svona hluti og svo Vinnumálastofnunin eftir það að útfæra hvernig þetta eigi allt saman að fara fram og búa til eyðublöð og gera annað Á meðan að auðvitað þætti mér skynsamlegra að fá þau fyrst að borðinu. Hvernig getum við útfært þetta? Okkur langar að gera þetta svona, sjáu þið ykkur annmark á því, vantar ykkur meiri mannskap, vantar ykkur meira fjármagn, vantar ykkur betri búnað, hvernig getum við séð til þess að þetta gangi snurðulaust fyrir sig og fólk sé ekki að bíða í fleiri vikur til dæmis eftir að fá atvinnuleysisbætur og að það sé einhvern veginn heldur ekki að við séum að lenda í svona einhverju. Það greinilega bara ekki búið að tala almennilega við Vinnumálastofnun hvaða væntingar stjórnvöld hafa eða ríkisstjórnin gagnvart því hverjir geta fengið aðgang að hlutabótaleiðinni. Ég veit til dæmis að sjálfstæðisstarfandi hafa lent í mjög miklum vandræðum með að komast inn í þessa hlutabótaleið þótt að það sé skýr áhersla ríkisstjórnarinnar að þeir eigi að geta það. Þannig að ef að samráðir og samtali hefði átt sér stað á fyrri stigum og það væri ekki svona mikill asi að vinna þetta allt inn í lokuðum herbergjum að þá held ég að niðurstaðan hefði orðið betri. Heldur þetta að ákveða eitthvað í rosalegum flýti, henda það inn í þingið, láta það laga svona stærstu vankantana en setja samt rosa tímapressu á þingið að klára og vera svo samt ekki eitthvað rosalega til viðræðu aðrar úrbætur sem þarf að gera. Þannig að þetta svona, mér finnst mikil rörsýn í gangi og mér finnst mikil ögumæli að þessi ríkisstjórn, akkúrat þessi ríkisstjórn, hafi titlað sinn samstarfssáttmála á þann veg að hún ætli að styrkja Alþingi. Vegna þess að hún bara búin að gera brandara úr því í gegnum þetta ferli allt saman með því hvernig hún hefur unnið þessa pakka og haldi stjórnarandstöðunni algjörlega utan við allar áætlunargerðir. Kristín, nú auðvelt náttúrulega fyrir okkur að sitja svona og segja að þið hefðu átt að gera þetta svona, þetta verður meira samráð og því að við vitum að það svona tímapressa í þessu líka.
Og þá ætla ég bara að spyrja þig, sko, hvað gæti ríkisstjórnin gert í ljósi þess að það þessi tímapressa? Maður sér svona ofan í pakka hjá ríkisstjórnum víða heim og þar dregur fólk upp, sko, eru vel miklu róttækari og svona sérstakari hugmyndir sem einhvern veginn hefur náð vinnslu inn í seðlabönkunum og inn í stjórnkerfinu og einhvers staðar er þetta til. En þannig að einhvers staðar hefur hugmyndir orðið til annars staðar og líklega í einhverju sko samtali fræðafólks og stjórnsýslu og úti í samfélaginu og öðru slíku sem maður sér ekki alveg hér. En hvað getur ríkisstjórnin gert með því að uppfylla kröfu eitthvað samráð, til að bæta raunverulega ákvarðanirnar, gera það lýðræðislegri líka, á þessum skamma tíma sem hún hefur? Þetta er ekki tími fyrir slembivall. Nei, hún breytir ekki kerfinni, þú veist, akkurat á þeim tímapunkti sem voru að taka svona einhverja neyðarákvarðanir, það er alveg rétt. En þetta er samt hluti af stærra og víðtækara vandamáli, en þegar þú segir að það gefur skyn að vera víðtækara samráður og löndum, mér er það ekki alveg ljóst, sko. Það getur líka bara önnur skýring kann að vera þar að það bara verið meira bolmagn, meira sérfræðingum, einhverju aðrir hópar, tilviljanir, það er alls konar aðrar skýringar sem kunna vera á því, sko. Því að það sem við erum að horfa á bara almennt á Vesturlandi hvað fulltrúalýðræði varðar er mikil vantrú almennings á stjórnmálaflokkum og stjórnmálamönnum. Hún er orðin bara mjög djúpstæð og almenn á öllum Vesturlöndum, nánast. Og fer Vesturlandi ef eitthvað er og alltaf hrundi í síðasta hruni. Fer aðeins upp í kreppu núna og svo er áhugavert að sjá hvað gerist eftir svona lægja öldunar aðeins í þessum veirufaraldri. En kreppan felur, þetta vantraust er ekkert ástæðulausi. Rannsóknir sýna það alveg skýrt að ríkir hagsmunahópar og hagsmunahópar hinna ríku hafa miklu meira vægi í ákvarðanatöku heldur en aðrir hópar í samfélaginu. Það er bara mjög skýrt. Að einhverju leyti fylgja stjórnmálamenn almenningsálitinu, en það er mikið deilt þú veist, hversu mikið er það að fylgja almenningsálitið eða almenningsálitið að fylgja stjórnmálakúrsunum. Eins og við vitum þá það er ástæði fyrir við tölum nýfrjálshyggju tímabilið. Það er vegna þess að það er tímabil einkennist af stjórnmálum þar sem allir stjórnmálaflokkarnir fylgja ákveðinni stefnu. Það er ástæði fyrir tölum gullöld sósíaldemókratismans frá seinni heimsstyrjöld fram til 1980. Það er vegna þess að hægri flokkarnir á þeim tíma voru miklu vinstrisinnaðari heldur en hægri flokkar okkar tíma og sömuleiðis á nýfrjálshyggju tímanum þá eru vinstri flokkar miklu hægri sinnaðari heldur en á hinn tímanum. Og þá er spurningin, hvað er almenningsálitið og hvað er elítan í raun og veru að stýra umræðinni og svona virðast vera mjög löng tímabil sem að stjórnmálaflokkar stýra umræðinni mikið. En að þau koma þessi samræð með hvað geta það gert? Ég held að þau geti vola lítið gert og muni gera mig lítið í því að auka allt í einu samráð og búa til sterk tengsl við samfélagið þegar það kemur upp kreppa og þarf að taka ákvarðanir af það. Þannig við skulum taka dæmi. Kúltúrin er einfaldlega bara ekki til. Hann er ekki, og þetta er lykil munur, þú veist, fræðimenn sem að lýsa þessum tveimur tímabilum, gullöld sósíaldemókratismans og frjálshyggju tímabil. Þetta eru tvö mjög ólík tímabil hagfræðilega en líka stjórnmálalega séð. Og það sem að margir benda helst á með nýfrjálshyggju tíman að þá ákvarðanir færðar frá stjórnvöldum og öðrum markaði. En það er annað atriði sem er líka mjög ólíkt milli þessara tveggja tímabila. Og það er það að samráð stjórnvalda og samtal stjórnvalda við verkalýðsfélög, við samtök almennings voru allt annars eðlis frá 1940 til 1980, heldur frá 1980 og hingað til. Þetta er bara allt öðruvísi og það er allt öðruvísi áhersla á að reyna að vinna út úr vandamálum á því tímabili. Á því tímabili var lykilatriði að verkalýðsfélögin væru í sterkum samskiptum við sína félagsmenn til þess að aðgerðir stjórnvalda næðu árangri. Og hluta til eina ástæðan fyrir að gullöld sósíalismi leiðandi lok var að kröfur verkalýðshreyfingarinnar voru ekki í takti við félagsmenn og stjórnvöld og svo framvegis. Og síðan eftir að nýfélagshyggjan tekur við þá er bara lokað á þetta samtal. Þetta samtal er bara talið til trafala og til vandræða. Þannig að ég á mjög erfitt með að sjá með svona langan kúltúr og svona mikið vantraust og svona, þú veist, það er ekki þessi kúltúr, það er ekki til þessi samráðsvettvangur og það er ekki til þessar boðleiðir eins og var áður. Þá er erfitt með að sjá hvernig það átt að gerast. En markmiðið er náttúrulega að dýpka lýðræði og ná aftur að búa til betra samtal og líka að því að þú veist að nefna munurinn á því hvernig Víðir, Alma og Þórólfur töluðu og hvernig stjórnmálamenn almennt tala er alveg gríðarlegur.
og hefur mikil áhrif á hvernig fólk sjálft upplifir pólitík og svo framvegis. Og við vitum alveg að áhrif polariseringar undanfarna áratugi í stjórnmálum hefur haft mjög neikvæð áhrif á það hvernig fólk upplifir stjórnmál og svo framvegis. Atli Þór, þú hefur gagnrýnt sérstaklega eina aðgerð sem greiðsla ríkisins á launum í uppsagnarfresti. Það er aðgerð sem við getum ekki fundið í bökkum annarra ríkisstjórna annars þar í heiminum. Flest af því sem annars í íslenska bökkunum er svona svipað og hefur annars þar. Láttu okkur nú heyra, hver gagnrýni þín á þessa leið? Það slökkt á mikrofóninu þar. Jú, glæsilegt. Heyrðu, já, sko það sem ég gagnrýndi þetta, ég er sannfærður það að þessi aðgerð mun eldast mjög illa. Og ástæðan er sú að það er bara alveg nóg af fjárhagslegum hvötum til þess að segja upp fólki akkúrat núna. Þannig að allar aðgerðir sem að yfirvöld að fara í snúast náttúrulega það að búa til hvata til þess að stoppa flóð samdráttar. Og þegar þú segir við greiðum hluta af launum en þú verður að halda starfsfólkinu, þá býrðu þetta til hvata innan fyrirtækjana til þess að halda starfsemi fyrirtækjana og vera svolítið skapandi að finna nýjar leiðir en að sjá leið fá þeir sem starfa fyrir þig aðstoð til að geta greitt launin sín. Uppsagnaleiðin er bara í mínum mati yfirlýsing ríkisstjórnarinnar það að hún sé búin að gefast upp á því verkefni að koma okkur í gegnum þetta á forsendu velferðar vegna þess að þau eru á sama tíma að trappa niður hlutabótaleiðina, setja skýrari skilyrði þar. Þannig að hún verður ekki jafn góð og svo væntanlega leggja á hana bara af því að enginn sækist eftir henni því að það er svo óbærslega hvatar að segja bara starfsfólkinu. En leið breytir öllum hvötum atvinnulífsins. Vegna þess að þú greiðir bara launin, fyrirtæki getur að losa sig við og þú getur bara spunnið niður fyrirtæki eða þú ert eigandi í það að leggjast bara í dvala og bjarga þinni fjölskyldu. En ekki kannski starfsfólkinu. Og ég held að þessi leið muni, hún er örugglega hvatinn á bak við þessa leið er örugglega hlutabótaleiðin, ef hún gengur vel þá er hún dýr og hún heldur áfram í einhvern tíma og svona. Þessi leið er bara flutningur á kostnaði samdráttarins yfir á launafólk af því að á sama tíma hefur ríkisstjórnin þverneitað fyrir það að hækka atvinnuleysisbætur. Og nú búa þau bara til einhvern enda og fullt af litlum ferðaþjónustufyrirtækjum og stórum fyrirtækjum eru bara ofsalega glöð með það að nú geta þau bara lagt fyrirtæki sitt í dvala en eiga samt eignina. Þetta er hræðileg leið og ef að markmiðið er að örva atvinnulífið, örva framleiðslu og halda uppi einhverju svona virknisleveli á Íslandi svo við getum svo náð aftur þessum 300 milljörðum sem eru horfnir eftir þetta, þá er ekkert skynsamlegt við þessa leið. Ef markmiðið hins vegar er að bjarga stórum hluthöfum í til dæmis flugfélagi eða hóteli eða rútufyrirtæki, þá er þetta mjög góð leið. En það þarf líka að skoða þetta í því samhengi að þau eru að setja minni kröfur til þess að fá þessa aðgerð til þess að fá niðurgreiðslu á því að segja upp starfsfólkinu sínu, heldur þeir setja á fyrirtæki sem taka við 5.000 króna gjöfinni til að þú getur ferðast innanlands. Þar er eitthvað 100 milljóna króna hámark og ef þú ert í vondum stöðu, sem er ekki beint styrkur til fyrirtækjana, þannig sé vegna þess að það er þjónusta sem þeir að veita á móti. Þarna færðu bara peninga fyrir að losa þau við starfsfólk. Þetta er hræðileg leið og ég vona innilega að því að stjórnarandstaðan hefur reynt að vera svona frekar málefnaleg að það bara detti engum í hug að setja málið sitt í þetta. Þórhildur, það ég man ekki alveg hvernig það rökstutt hjá ráðherranum. Það var eitthvað í þá verun að sum fyrirtæki eru bara búin að missa allar sína tekjur og þau eigi ekki fyrir launum og uppsagnarfresti. Þannig ef á að ganga á fyrirtækin til þess að borga laun og uppsagnarfresti, þá verður þau bara einfaldlega að setja þau í þrot. Ástandið er einhvern veginn þannig að við vitum ekki hvort þessi fyrirtæki geti sprottuð upp og orðið heil og góð aftur í nóvember eða desember eða einhvern tíma seinna. Það er þó betra að þau fá að lifa til þess að fá að spretta upp því að hinn kosturinn er einfaldlega bara að ganga að þeim og setja þau í þrot. Rökstuðningur var einhvern veginn svona. Nú veit ég ekki hvort þetta eigi við hótelin eða flugfélögin sem að Atli Þór var að taka dæmi af en maður getur svona ímyndað sér eitthvað lítið gistiheimili sem að stendur einfaldlega í stöðu. Ég hitti mann á leiðinni gennum bæinn daginn sem að
var í þessari stöðu, hann hafði lokað kaffihúsinu sínu, hann hafði fengið afslátt hjá á þeir sem voru að leigja húsnæðið og svo sagði hann við mig ég slepp líklega ef að verkalýðsfélagi kemur ekki og rukkar mig uppsagnarfrest starfsfólksins. Ég er ekkert að segja hvað maður átt að gera, ég er bara að segja að þetta var svona raunveruleiki sem hann lýsti upp og mér fannst eins og ráðherrarnir væru að vísa til einhvers svona dæmi. Já, þetta svona eitthvað í áttina því sem að ráðherrarnir hafa haldið fram sem réttlæting fyrir þessari leið sem þeir eru að fara, en mér finnst bara ekki byrja á réttum enda. Þau eru með þessa hlutabótaleið til þess að reyna að halda fólki starfandi og samhliða því ætla þau að hafa uppsagnarleiðina sem að talar beint gegn markmiðum hinna leiðinarinnar sem að þau eru með. Þannig að það væri alveg hægt að, mér finnst bara að byrja á vitlausum enda. Og það kannski það sem að við höfum verið að gagnrýna einna helst við aðgerðir ríkisstjórnarinnar að þær eru allt of miðaðar að fyrirtækjum og allt of lítið miðaðar að fólkinu. Og ef að til stæði að passa upp á það að fólk geti fengið sinn uppsagnarfrest, greiddan, þótt að fyrirtæki hefði kannski ekki efni á því að greiða þeim og vilji væri til þess að reyna að halda þessum fyrirtækjum lifandi, þá held ég að það hefur hægt að nálgast það með öðrum hætti heldur en að tilkynna að núna ætlum við að borga fyrir uppsagnir. Við ætlum bara að greiða fyrir þær, sem það sem að þau gerðu og ég meina við sáum bara hrinu fjölda uppsagna í kjölfarið, sem að ég held að síðan meir ef við horfum í baksýnisspegilinn sem að mín nefnd auðvitað gerir stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd sem ég í forsvari fyrir núna, að þá eigi eftir að við eigum allavega eftir að skoða grundið hvort þetta hafa orðið kveikjan af þessum fjöldauppsögnum, þessi tilkynning og spurningin var það virkilega ráðlegt að tilkynna þetta með þessum hætti, að nálgast það með þessum hætti. Ég ekki á þeirri skoðun, ég held að það hefði verið hægt að tryggja réttindi launafólks ef það var upphaflega markmið. En mér hefur fundist ríkisstjórnin einhvern veginn algjörlega úr takti við almenning í öllum sínum aðgerðum vegna þess að langflest af þeim snúast af fyrirtæki, snúast af atvinnulífinu og því að halda þeim á lífi sem að vissulega markmið og mikilvægt en á sama tíma þá erum við að horfa upp á einmitt eins og Atli minnist á að atvinnuleysisbætur, þau eru ekki tilbúin að hækka þær, þau eru ekki tilbúin að hleypa stúdentum á atvinnuleysisbætur sem að þó greiða tryggingar í það, sem sagt framtíðinni í landinu, lögreglan sem að veitir okkur öryggi kjarasamningslaus, heilbrigðisstarfsfólki okkar, hjúkrunarfræðingar, það neitað að semja við þær eða þau og svo viðkvæmustu hóparnir, öryrkjar, aldraðir, fatlað fólk, fátækt fólk, það líka skilið eftir í algjöru óvissu sína framtíð vegna þess að ríkisstjórninni liggur svo mikið á að fara af stað í einhverja tilkynningar til fyrirtækja hvernig þeirra framtíð verði háttað en hefur svo bara engin svör þegar kemur að hinum almenna borgara og sínum kjósendum. Og ég held að gallinn við þessa leið, hún kristallist í því að ríkisstjórnin hún að hugsa þetta út frá mjög þröngu sjónarhorni sem einhvern veginn að atvinnulífið, einhvers konar konstrukt af því, sé það sem að muni halda þessu samfélagi gangandi en pælir ekkert í hvaðan eftirspurnin eftir þjónustu alls þessa atvinnulífs á að koma. Það hlýtur að koma frá almenningi og hann hlýtur að þurfa að hafa einhvers konar öryggi sína framtíð og sína framfærslu til þess að vera tilbúin að veita þessa viðspyrnu sem að þeim svo ótrúlega tíðrætt að efnahagslífið þurfa á að halda. En sá hluti hefur bara gjörsamlega verið hundsaðir og þá komum við aftur að þessu sem að ríkisstjórnin hún starfar í bara mjög þröngum og lokuðum hópi þar sem að einhvern veginn hugmyndafræðin virðist vera að það eina sem geti bjargað okkur eru hagsmunir stórra fyrirtækja, sérstaklega. Að þau hafi alveg örugglega tilfinningu fyrir því að þau geti haldið áfram að starfa en miklu minna gert þess að tryggja það að fólki sem fyrir þau vinnur og fólki sem á að kaupa þeim þjónustu hafi fjárhagslegt öryggi til þess að geta skipt við þessi fyrirtæki þegar að frostið svona fer að hrynja af efnahagslífinu. En varðandi þessa leið, þá þetta var kynnt þarna rétt fyrir maí, rétt ára maí kom og svo komum bara strax á eftir viðtöl við framkvæmdastjóra fyrirtækja, eftir viðtali við hótelstjórana og hótelsögu sem hafði sagt upp öllu sínu starfsfólki og af viðtalinu mátti ráða að fólki ætti samt að mæta í vinnu þó að fyrirtæki væri ekki að borga uppsagnarfrestin heldur væri ríkið að borga það.
og ég hugsaði bara, nei, fjandakoti, þetta getur ekki verið, því að þegar það til dæmis eina sem samanburðarhæft við þetta það þegar það verður aflaprestur og ekkert að gera í frystihúsinu, að þá fer borgar ríkið eða sjóður sjávarútvegsins launin en ekki fyrirtækið, en það ekki þannig að þá geti frystihússtjórinn sendt fólkið í að þrífa bílinn sinn eða eitthvað svoleiðis, að ef einhver annar borgar launin, þá getur þú ekki krafið þannig vinnuframlag. Ég fór alltaf að sýna fólki fram á að þetta væri ekki svona, þá var frumvarpið náttúrulega ekki komið. Og svo leitaði ég að því nokkra daga á eftir var það aðtöku hvort þetta gæti verið svona. En frumvarpið var aldrei komið, þannig að þessi óvissa hvernig þetta ætti raunverulega að vera, hékk lengi í loftinu og ég átta mig á því þegar ég að segja þetta núna. Ég ekki ennþá klár á því, hverjar reglunar eru, hvort að það sé greitt laun á meðan að fólk að vinna austafrestinn eða þýðir það að þegar ríkið tekur yfir launin að þá fer fólk bara heim. Vitið þið það? Má ég skjóta aðeins inn í þetta fyrir ekki að ég ætla ekki að grípa fram í, en það sem máli með þessa leið að þarna ákveður ríkisvaldið að niðurgreiða fyrir þá sem eiga framleiðslutækin að þeir geti haldið áfram að eiga framleiðslutækin. Vegna þess að ef fyrirtæki getur ekki greitt laun og það stendur og fallir á því að geta ekki sagt upp starfsfólkinu sinu, þá eiga þau að fara í fjárhagslega endurskipulagningu. Þeim ber að gera það með samkvæmt lögum að labba til sýslumanns og tilkynna greiðsluþrot og síðan gjaldþrot. Eða með sínum kröfuhöfum og mögulega bönkum. Og launin eru forgangskröfur, þannig að launin eru raunverulega stærstu kröfurnar sem koma inn fyrstar. Og þarna hefur til dæmis brúarlán geta komið til aðstoðar eða einhvers konar lán, en myndin sem að birtast þessi, að þú ert með hlutaleiðina sem segir að þú átt ekki að vinna nema hlutallið sem ert í vinnu, þú færð það greitt sérstaklega beint til launþegans og fyrirtæki þarf að reyna að halda áfram og afla hluta af fénu. Það ein leið. Svo núna verið að trappa hana niður og herða skilyrðin. Þá búin til svona millileið þar sem að þú virðist geta fengið starfsmanninn bara, hann vinnur bara uppsagnarfresti sinn, það allavega skilningur og ég hef ekki séð að það sé tekið algjörlega fyrir það. Svo talað að ef það verið ráða aftur og þá að ganga aftur í starfi, en það ekki verið að gefa skilaboð það að þú haldir til dæmis áunnum réttindum, þannig að þetta líka núllar þau réttindi sem þú átt vegna starfsaldurs. Og þetta býr til svona 3 mánaða fyrir flesta, 3 mánaða bara svona, over the cliff. Og svo ertu með atvinnuleysisbætur sem að stór hópur mun þá lenda á núna í haust. Og það hefur verið neitað hreinlega að hækka þær. Samhliða ekkert verið að leggja neitt rosalega mikið í ný atvinnutækifæri fyrir fólk eða nýsköpun eða annað slíkt. Það ég meina, þetta einhverjir 3 milljarðar hér og 100 milljarðar hér eða 1 milljarður hér, það bara ekki neitt í stóra samhenginu. 300 milljarðar rúmir horfnir. Þannig að niðurstaðan að skoða þetta allavega í þessu samhengi sú að hverjum gagnast þetta? Jú, þröngum hópi fólk sem á framleiðslutækin en hefur ekki efni á að reka þau en getur með þessu ekki sloppið við að missa þau. Og þetta algjörlega galin framkvæmd þegar kreppan afleiðing þess að við getum ekki framleitt. Það ekki eftirspurn og það líka ákveðin svona framleiðslukrísa í ákveðnum hlutum. Og þetta bara, ég veit það ekki, ég hef ekki trú á því að fólk sem að stjórna þessu landi sé svona ofboðslega lélegt í að skoða hvaða hvata það skapar. Það hreinlega hlýtur að vera að það sé eitthvað plan og hið augljósasta plan að þetta niðurgreiðsla frá ríkinu til að sjá til þess að valdahlutföllin í samfélaginu breytist ekki, vegna þess að framleiðslutækin verða ennþá í eigu þeirra saman. Og það þýðir auðvitað að kannski bjargar þetta einhverju litlu fyrirtækjum, en hefðbundna leiðin væri að sjálfsögðu fyrir nákvæmlega þessa aðgerð fyrirtæki sem hefur ekki efni á að segja upp til þess að halda áfram í rekstri en hefur tekið möguleika í framtíðinni. Hefðbundna leiðin væri að fara í fjárhagslega endurskipulagningu og nota þá innviði sem hafa þekkingi á fyrirtækjarekstri. Og á Íslandi og í flestum löndum það bankarnir sem ástæðan fyrir að við setjum brúarlán í bankan í staðinn fyrir að búa til nýja stofnanir. Einu fyrirtækin í landinu eða stofnanar sem hafa innviðina og þekkinguna á rekstri fyrirtækja. Og þetta alveg ótrúlega leið. Það ekki af ástæðulausu að engum öðrum hefur dottið í hug að búa til sérstaklega uppsagnarstyrki.
Þórhildur Sunna, hvað má atvinnurekandi sem ekki á efni á að borga starfsfólki sínu laun og ríkið tekur að sér að borga uppsagnarfrestinn, má hann krefja það minni framlag? Ég get bara ekki svarað þér afgerandi með það. Þetta mál inn í nefnd og það til umræðu bara hvers konar skilyrði og hvernig útfærslan á þessu verður og þetta auðvitað sama marki brennt og mjög margar aðgerðir frá ríkisstjórninni sem að litast af því að ríkisstjórnin kemur og kynnir með miklum tilþrifum hvað stendur til að gera, en svo ekki tilbúin með nein frumvörp, ekki tilbúin með neina útfærslu. Þetta eins og með að opna landamæri, það engin tilbúin með útfærslu á því, en það samt búið að tilkynna að það að gera það. Og þetta á við bara mjög mörg önnur svona COVID-mál ríkisstjórnarinnar að hún heldur fund með formönnum stjórnarandstöðuflokkana svona hálftíma fyrir blaðamannafundinn þar sem að hún kynnir einhverjar stórtækar áætlanir en svo bíður þingið bara mjög lengi eftir að fá útfærð frumvörp frá ríkisstjórninni og svo þau ekki fullkomin, skulum við segja, svo orðið á pett, þannig að þingið þarf að leggja mikla vinnu í að laga þau, en samt einhver svona tímapressa í kringu það sem að væri hægt að spara sig með því að hleypa fleirum að borðinu strax. Þannig að akkurat núna þá málið inn í nefnd. Ég veit að það pressa á að klára þetta fyrir mánaðamót til þess að þetta gangi allt saman upp. En í staðinn fyrir að ræða við þingið strax, þótt að frumvarpið sé ekki tilbúið mögulegar útfærslur, hvernig við viljum sjá þetta, kosti og galla og svo framvegis og koma þessu strax að staði í opið samráðsferli líka við almenning sem þetta skiptir máli fyrir, að þá þurfum við að bíða í fleiri vikur og svo þarf þingið í spreng að vinna þetta til þess að laga sem besta má. Þannig að nákvæmlega hver staðan á því hvort að fólk sé láti vinna uppsagnarfrestinn eða ekki, get ég ekki sagt þér, en hins vegar að þá veit ég að í hlutabótaleiðinni þá það allavega þannig að atvinnurekendum óheimilt að láta starfsfólk vinna hærra hlutfall heldur en það sem að atvinnugreiðandinn sjálfur greiðir. Þó það. En uppsagnarleiðin sett í aðra nefnd sem gerir þetta líka einhvern veginn svolítið vandræðalegt út af því að það eru kostir og gallar við að setja mál í velferðarnefnd þar sem að fólk kannski svona meira þengjandi þannig að það vilja hugsa réttindi vinnandi fólks og svona á meðan að í efnahags- og viðskiptanefnd meiri sértæk þekking á svona alls konar efnahagsskilyrðum og hvernig hægt að koma í veg fyrir alls konar svindl og brask og eitthvað svoleiðis. Þannig að þessi tvö mál þau eru sett í sitthvora nefndina. Þannig að hlutabótaleiðin, hún fer inn í velferðarnefnd á meðan að uppsagnarleiðin, hún fer inn í efnahags- og viðskiptanefnd og þá þekkingin sem að velferðarnefnd búin að afla sér hvernig best hægt að standa að réttindi launafólks ekki endilega til staðar í efnahags- og viðskiptanefndinni þar sem að vinnan á uppsagnarfrestinum fer fram. Og það ekkert verið að gera til þess að þessar tvær nefndir tala einhvern veginn saman, það var ekki verið að fá fólk að borðinu bara leið og ríkisstjórninni datt þetta í hug og spyrja hvað okkur finnst eða hvað nefndamönnum finnst það. Þannig að svona hlutir, þeir ráða stundum á klukkutíma fundi, einhvern tíma rétt áður en að máli fer til umræðu. Það gerist alveg svoleiðis á þessu alþingi. Þannig að það gæti gerst að það látið sér eitthvað dætt í huga að setja það inn eða taka út. Ég bara get ekki sagt nákvæmlega stöðuna, en það kemur meira þess að ekkert að óvart ef að meiri hlutin geti bitið það í sig að svoleiðis skyldi það vera. Já, herðu, þetta ekki alveg, maður verður ekki alveg svona bjartsýnn að tala við ykkur. Ekki fyrir eitthvað marga sem hafa sittið við þetta rauða borð. Kristín, þú talar svona tímabila sem að þú talar næstu svona kúltúr, að vera með svona virkt samráð við stjórnvöldu verkalýðshreyfinguna og forystu verkalýðshreyfingunar út í félögin og það hefði verið samfélags sem að var hægt að draga svona meiri upplýsingar út úr svona grasrótinu og víðar úr samfélaginu. Lýsingin núna lokað herbergi þar sem eitthvað liður að taka ákvörðunum, hristir upp eitthvað svona extra skjöl og reiknar eitthvað. Ef við flyttum þetta yfir á svona smærri einingar, eins og til dæmis bara menntakerfið eða heilbrigðiskerfið, hvar eru teknar ákvarðanir og hvernig eru teknar ákvarðanir uppbyggingu menntakerfisins? Er það fólki sem að vinna með nemendum, það nemendunir sem að taka þátt í eða móta menntakerfið, eða verið að gera þetta á svona fræðsluskrifstofu hér og í ráðuneytinu þar og í einhverju svona hugmyndum og einhver heyrði að svona verða gert hjá einhverju landi og farið á ráðstöfnur og svo ákveðið og svo það bara keyrt niður á meðan að kannski fólki sem að lifir inn í kerfunum
svipað og við kannski erum hér, lifum inn í þjóðfélaginu og upplifum okkur á engan hátt þáttakatur í þessum ákvörðunum, okkur bara kynntar. Á þetta kannski við heilbrigðiskerfið, menntakerfið, kannski meira og minna öll svona stæðstu kerfið samfélagsins, að þessi kúltúr bara svona, að það einhverju svona lið á toppnum sem að meira og minna ákvörður. Þetta þér í hug einhver svona samráðsferli það sem allir eru með bara og rosa glæðir? Nei. Það er rosalega mörg, en það eru örugglega dæmi samráðsferli sem alveg þokkalega, sko. Húsfélag? Ég meina, það hafa allir sama hagsmunina og þú veist, það ákveða hvort að það gefur að rautt eða grænt og það gæti þáttið í. En ef maður fer út í svona, ég held til dæmis í menntakerfinu og heilbrigðiskerfinu og mér finnst það svona enduróma svolítið í umræðu fagstéttanna þar, að það ekki bara það að þau séu ósátt við laun sín, heldur þau svolítið ósátt að vera lokuð inn í kerfum sem að þau hafa sáralítið með að gera hvernig þróast. Já, meira svo að þau hefðu mikið, segjum svo að kennarar ákvæðu með sér og sínum fagfélögum hvernig menntakerfið er það ekki líka bara allt úr þröngt? Ekki foreldrar og eins og þú segir nemendur og svo framvegis að koma að því og háskólaprófessorar og vísindamenn og svo framvegis. Við komum samt vera með það á hreinu, það eru alls konar samráðsferli og þau hafa aukist. Samráð hefur, svona formleg samráðsferli hafa aukist á þjóðþingum á Vesturlöndum, Evrópusamband og svo framvegis sem endalaust af 3 mánuðir, allir með að skila inn umsögnum og svo framvegis og íslenska þingið með opið fyrir umsögnum og svo framvegis. Oft sendir nánast enginn inn nema hagsmunafélögin og þetta eru ferli sem eru ekki beint aðgengilega almenningi sem slíkum, kannski einhverju sérfræðingar sem hafa mjög mikla þekkingu sem sendi. En það sem að ég held að stóra reynslan af þessum samráðsferlum að það svona bæti oft svona aðeins gæði eins og við vorum að tala í upphafi hérna. Það kom í veg fyrir alls konar svona einhverja nökra, svona eitthvað vesen eins og vorum að tala með Vinnumálastofnun veit ekki alveg hvernig að útfæra þetta og hitt og með svona víðtækna samráðsferli það kannski að koma í veg fyrir svona nökra. En stóra myndin sem ég dró upp áðan, hún breytist ekki þrátt fyrir að þessi bætti svona opnu samráðsferlum og umsögnarferlum. Það er að segja stóra myndin að stóru hagsmunahópanir, það er að segja umsögn SFS, hún vegur bara svolítið meira heldur en þú veist 100 aðrar umsagnir og svo framvegis. Það er stóra myndin, þannig að þetta snýst líka þú veist, hver hefur valdið og hvar liggur valdið og hverjum er verið að þjóna og svo framvegis. Og það er þetta sama myndin að fulltrúalýðræði ekki að virka eins og það á að virka, ekki að virka fyrir almenning eins og það var teiknað. Ég meina, líðurinn á ráða, ákvarðanir hafa alltaf verið teiknað fyrir hagsmuni almennings að leiðarljósi, en ítrekað aftur og aftur sjá að það er teiknar ákvarðanir fyrir þrengri hópa og að hagsmunir almennings eru ekki í 1. og 3. seti. Og bara eins og að tala Atli Þór lýsti bara ágætlega og kom mjög skýrt fram í máli Þórhildar í að við erum með eitthvað sem heitir fyrirtæki og atvinnulíf sem með einhverja aðra hagsmuni heldur en almennings. Í öllum þessum fyrirtækjum vinnur almenningur. Þessi fyrirtæki ekkert annað en almenningur nema bara einhverju örfáar einstaklingar í þessum fyrirtækjum. En samt það einhver annar aðili í umræðinni sem einhverja aðra hagsmuni. Og það bara, þú veist, það segir sig sjálft að meira ef að hagsmuni fyrirtæki eru andstæðir hagsmunum starfsmanna þeirra eða almennings, þá það mjög skrítið kerfi og það mjög furðuleg valddreifing í samfélagi að við búum við aðstæður það sem að kemur upp að þeir staðir sem að fólk vinnur, að þeir staðir hafa aðra hagsmuni heldur en fyrir þá sem að þar vinna og fyrir almenning í landinu. Og það sama á við erum endalaust að tala kvótakerfi og svo framvegis. Mikil umræða núna að vera að gefa kvótan milli kynslóða og svo framvegis. Það kerfi sem að vinna fyrir hagsmuni almennings í heildina? Það að íslenskur almenningur trúi því ekki, hefur ekki trúið því og hefur ekki þá tilfinningu og ekki mikið samráð það og svo framvegis. Þannig að svarið já, samráð skiptir máli, en það skiptir líka máli hverjir eru með völd og hvað aðilar hafa völd. Og í því að þá bara fulltrúalýðræði því miður ekki að fungera sem skyldi. Fulltrúar almennings ekki að vinna sem fulltrúar. Það bara birtir svo kristalskýrt í þessari umræðu. Það ekki farið út og talað við fólk. Og í alvörinu og sem eins og Þórður og Alma og Víður sem þjónar almennings. Það ekki verið að vinna í þessum andan einstæðar. Það bara allir í samkeppnum að halda völdum, vinna fyrir sitt og svo framvegis. Og við vitum það til dæmis þegar ráðherrarnir að tala að þeir séu fylgjast með ástandinu á Icelandair
að þá eru þau í daglegu sambandi við stjórn Icelandair sem eru fulltrúar hluthafanna. Þeir ræða ekkert við starfsfólkið eða neinn annan Icelandair. Þeir ræða ekki við okkur sem fljúgum Icelandair, því að Icelandair er náttúrulega eiginlega svona veitustofnun sem er eiginlega mál alls almennings. En stjórnvöld ganga alveg út frá því að með því að tala við fulltrúar hluthafanna, þá séu þeir að ræða við Icelandair. Eins og það sé eiginlega eina sem Icelandair er, það eru bara eign hluthafanna á, ég vitna í alltaf þótt, á framleiðslutækjum. En það kemur inn á umræðina sem voru í þessum þætti bara nýlega, yfirlýsingu 3000 vísindamanna mikilvægi þess að lýðræðisvæða fyrirtæki og svo framvegis. Að almenningur hafi meira að segja í fyrirtækjarekstri og svo framvegis. Men því fylgja ákveðnir kostur og gallar, men það getur verið mjög erfitt fyrir fyrirtæki að segja upp sjálfum sér. Ég meina, þú veist, ef fyrirtæki í fullkominni starfandi fólk, þá það mjög oft erfitt. Og Mondragon fyrirtæki á Spáni, því reynist erfitt. En það ekkert ómögulegt og þau fara oft allt öðruvísi leiðir. Þau fara oft sjálf leiðir í því að segja fólki frekar upp að hluta til, lækka laun, sætta sig við lægri laun, sætta sig við að víkja frá tímabundi, halda einhver réttindi og svo framvegis. Og funkar bara allt öðruvísi. En það breytir því ekki að það bara óbærilegt ástand. Það sem að hagsmunir eins og því ég verið að lýsa hér, hagsmunir fyrirtæki sé einhvern veginn andstæðir hagsmunum almennings eða starfsmanna þeirra. Það bara hugmynd sem gengur ekki upp. Og stjórnmálakerfi, þar sem við erum í ítrekkaðar rannsóknir á vantrausti á fulltrúalýðræðinu og það er augljóst að það er mikið að fulltrúar almennings líta ekki á sig sem þjóna sem eru í virku samtali við almenning og ítrekkaðar rannsóknir sem sýna fram á að hagsmunahóparnir ríku ráði meira pólitísku útkomu heldur en líðurinn sjálfur í lýðræðisríkjum. Þetta allt óbærilegt, þetta allt ómögulegt og því miður líklega ekki bara breytast. Sunna, má ég spyrja þess, Píratar hafi lagt mikla áherslu á svona að vera varðhundar kerfisins sem fylgjast með þessi fara eftir reglunum, að byggja upp gagnsæi inn í ákvörðunum ríkisvaldsins og með mikinn svona fókus á svona formlega valdið, formlega samfélag. Svo lýsið þið öll að það er annað vald í samfélaginu sem þú veist, auðvaldið eða hvað við kallum það, sem raunverulega ræður svona í ákvörðunum það hvernig við horfum á hvað er fyrirtæki og allt slíkt. Það er sömuleyti í stjórnmálunum þá er svona horft framhjá þessu. Það er horft framhjá þessu hvaða vald er þarna út í samfélaginu. Á meðan að við erum að laga reglurnar og hvernig eru teknar ákvarðanir og svona, en á meðan að þetta vald er þarna úti, meðan það ríkir einræði á vinnustæðnum okkar, ég veit ekki, náðu þið einhvern tímann að hemja dýrið ef það er ekki hægt raunverulega að fjalla það hvernig það beiti sér í samfélaginu? Mér finnst við nú frekar duglega að tjá okkur hvernig dýrið beiti sér í samfélaginu. Ég meina, ég til dæmis átti frumkvæði að því að hefja frumkvæðisathugun á hæfi Kristjáns Thors vegna þess að Kristinn var að vísa í hvaða hagsmunir ráða för. Og að stórir hagsmunir ráða för. Ég meina, sjá bara hvað sjávarútvegsráðherra gerir þegar kemst upp risavaxið spillingamál í sjávarútvegi. Það fyrsta sem hann gerir og kallar það ráðherra athöfn er að hringja í vin sinn Þorstein Má. Já, og það má kalla það kannski að við séum að fókusa á ferla, en ég ákveð að fara af stað með frumkvæðisathugun hæfi Kristjáns Thors sem er vissulega umgjörð ferill, vegna þess að það er verkfæri sem ég hef til þess að sýna fram á ákveðið óréttlæti, ákveðina hagsmunaárekstra og það er svona þessi þinglegu verkfæri sem ég hef fyrir það. Við höfum verið að leggja mikla áherslu á að opna og gagnsæja ferla, en við erum líka með mjög skýra stefnu á mjög stórar efnislega breytingar til þess að valdefla almenning, vegna þess að allt þetta sem við getum kallað að ferla blæta okkar, það gengur út af það að það séu sterk og skýr og góð verkfæri fyrir almenning til þess að beita sér og til þess að fá sínum vilja framgengt, vegna þess að við göngum fyrst og fremst út á aukin lýðræði, aukin aðgang almennings að ákvarðanatöku. Það er bara í okkar grunninnstillingu að allir fái að koma að ákvarðanir sem þá varðar og þess vegna leggjum við svona mikla áherslu á nýju stjórnarskrána þar sem að mjög sterk lýðræðistól eru til staðar fyrir almenning til þess að veita stjórnvöldum aðhald. Og við sjáum það sem leiðina áfram. Það er okkar modus operandi að
almenningur hafi miklu skýrari, miklu sterkari aðgang að ákvarðanatöku og samráð, þú getur talað endalaust samráð þegar þú leggur merkinguna í það, já, þú getur sett inn hvað þið finnst eitthvað og svo get ég bara hendi í ruslakörfuna út af því að mér finnst eitthvað annað. Og okkar áhersla á ferla og að fara eftir reglum, mikið af þessum reglum sem við erum að leggja svona mikla áherslu á, það þurfti heilmikla pólitíska baráttu fyrir þeim. Það þurfti rosalega mikið til þess að ríkisstjórn einu sinni setti sér einhverjar siðareglur hvernig hún ætlaði að starfa, eða að það væru einhverjir standardar í kringum hagsmunaárekstra og annað slíkt, þar sem við erum að reyna að ná einmitt tökum á hversu mikil áhrif svona stórir hagsmunaaðilar geta haft. En á sama skapli. En þá áhrif á til opinbera á ákvarðanir stjórnvalda. Ég nefndi þetta með auðvaldið af því að Kristín Már nefndi þarna yfirlýsingunum sem 3000 fræðafólk skrifað undir. Þar var gerð krafa atvinnulýðræði, að lýðræði næði líka inn í fyrirtækin og það var til dæmis sagt í einni setningunni þar að launafólksráð eða verkalýðsráð félagana ætti að hafa sama vægi í ákvörðunum eins og stjórnir sem væru stjórnir hluthafanna. Þetta svona róttækni að taka raunverulega lýðræðiskröfuna ekki bara hjá henni opinbera heldur út í atvinnulífið allt. Það var svona bara við erum mjög spennt fyrir þessum hugmyndum. Okkur finnst þeim að lýðræði eigi heima á sem flestum stöðum og eigi að vera sem sterkast í öllum þáttum samfélagsins. Og það eitthvað sem skiptir okkur rosalega miklu máli. Mér langaði bara að koma einu með áhrif hagsmunaaðila vegna þess að það alveg rétt, við leggjum mikla áherslu á einhvern veginn að sé gagnsæi ferlar og varnir gegn spillingu út af því að við viðurkennum hversu mikil áhrif hagsmunaaðilar hafa haft í gegnum tíðina á ákvarðanir stjórnvalda. Sjáum bara, það ekki búið að samþykkja nýju stjórnarskrána þrátt fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu og hvers vegna það? Vegna þess að hagsmunaaðilar hafa meiri áhrif heldur þjóðaratkvæðagreiðslu. Það náttúrulega sturlað ástand. En mér langaði bara að skjóta því að ég meina, þetta bara þeir eru hættir að fela þetta vegna þess að nýju upplýsingalögin sem að forsætisráðherra var að koma með hérna í þingið, allir umsagnaraðilar spyrja sig hver tilgangurinn, hver þörfin fyrir því að búa til sérstaka réttarstöðu fyrir þriðja aðila, það að segja að stjórnvöldum verði gert skylt að spyrja einkaaðila hvort að þeir telji að upplýsingar þá eigi að fara leynt eða ekki. Það tala allir að þetta eigi eftir að hægja á upplýsingarétti almennings og það spyrja sig allir hver þörfin á bakvið þessa lagasetningu, en það kemur meira þess að bara fram í greinargerð að samtök atvinnulífsins fóru fram á þetta og forsætisráðuneytið tók sig bara til og smíðaði tillögu eftir því sem að samtök atvinnulífsins vildu. Og það bara stendur í greinargerð núna, þannig að þetta er komið upp á yfirborðið, en það þarf líka einhvern veginn töluverða baráttu bara að benda á þetta og fá koma fólki í skilning hvers vegna þetta er ótrúlega aggressíft og brjálað einhvern veginn að samtök atvinnulífsins geti bara pantað að hægja á upplýsingagjöf til almennings og til fjölmiðla bara því að það langar það og það kemur bara fram í greinargerð að svoleiðis hafi það verið. Það náttúrulega sérstakt vandamál völd þessara hagsmunasamtaka fyrirtækja sem eru ólýðræðisleg því að það ekki hver maður með eitt atkvæði heldur hver króna með eitt atkvæði, það til dæmis í SFS sem áður var LÍU, að þar meirihlutinn í stjórn fulltrúar 8 fyrirtækja sem fara með 52% á kvótanum og það raunverulega þar 8 fyrirtæki sem raunverulega stjórna öllu því sem það fyrirtæki segir og ástandið í samtökum atvinnulífsins ekkert mikið öðruvísi. Þetta eru bara allra stærstu eigendur, allra stærstu fyrirtækjana sem fara með allt þetta vald og hafa raunverulega miklu greiðari aðgengi að stjórnvöldum heldur verkalýðshreyfingin eða ég tala ekki bara almenningur allur. Þetta náttúrulega gríðarlegt vald sem í þessum hagsmunasamtökum. Atli Þór. Já, ég meina, já, það gríðarlegt vald í þessu og það líka svona einhver lotning borin fyrir peningafólki, þú veist, eitthvað svona, ég meina, það búið að dynja á okkur á þessum nýfrjálshyggju tíma, eitthvað svona hugmyndir það, svona móralískar hugmyndir það að auðugt fólk sé ekki bara snjallt í að afla peninga eða búa til eitthvað verðmæti fyrir sig, heldur að hafi þetta fólk mögulega bara einhverja siðferðislega yfirburði yfir okkur.
og það sko, það gerir einhvern veginn það að verkum óformlega að það hlustað meira á þetta fólk en svo náttúrulega líka að það náttúrulega líka sko að svona kannski íslenskt lobby þó við látum alltaf eins og þetta sé voða krúttlegt og öll svona harka og union busting og allt svona sé bara eitthvað sem að sé í útlöndum að því að við erum með svona krúttlegan nationalisma sem við höldum að allt svona óhreint komi bara erlendis frá, hvort svona kjöt eða fasismi en sko það eitthvað sem gerir það verkum að þau eru hætt að fela þetta og eins og mér langaði að segja til dæmis eins og með þremenningana og þríeykið að sko þetta samráð var ekkert kannski rosa mikið samráð. Við vorum kannski ekkert, þau sögðu okkur hvað þurfti að gera. Þau hins vegar höfðu mikið traust og mikla þolinmæði fyrir því að við vildum vita. Og almenningur gekk raunverulega lengra því að almenningur fór raunverulega í meiri sóttkví heldur en þau lögðu til. Þannig þau voru raunverulega stjórnvald sem að gengu skemur heldur en að meginþorri almenningur vildi ganga og voru þar alveg í takt við líðinn. Já, ég myndi líka segja sko að kannski punkturinn sá að samráð getur verið svolítið margþætt og samráð býr til aukið traust en aukið traust býr kannski til minni kröfu til sko beinna ákvörðunartöku og við bara einhvern veginn trúðum því að þau hefðu okkar hagsmuni í huga, þau sýndu mikla þolinmæði fyrir spurningum. Ég meina, hann var nú einhvers konar poppstjarna, hann Björn Ingi sem að annars áður hafði nú eiginlega bara þurrkast út af borðinu sem frekar spilltur sko og það að þau væru tilbúin að sýna honum þolinmæði, hækkaði þolinmæðisstigið hjá þjóðfélaginu fyrir honum. Þannig að og kannski þú veist, ef maður hugsar þetta mjög tæknilega sétt, þá var náttúrulega ekki mikið samráð aðgerðirnar, þetta komið þetta einhvern veginn að ofan, en manni leið ekki þannig vegna þess að þau höfðu traust, vegna þess að þau höfðu þolinmæði fyrir því að vera spurð, þau svöruðu gagnrýni, reyndu að útskýra, viðurkenndu, þú veist að hlutinni væri kannski ekki alltaf alveg á hreinu, settu fyrirvara við ákvarðanir sínar, lofuðu mjög hófsamt. Og þetta kannski ekki svona tæknilega séð samráð, en þetta samt kannski samráðsmenning þó að við kannski höfum ekki mikið þetta að segja í rauninni. Má ég skjóta inn í þetta? Já. Að þetta einkenni á sko fulltrúalýðræði, sko fulltrúar almennings sem eru kosnir eiga að vera þjónar almennings og það sem að Atli var að lýsa einkenni þessi með þjón. Hann mætir ekki með boðvald og taktu því sem ég hef að segja og annars getur bara éta þessum út í frís. Hún mætir og segir, heyrðu, þetta það sem við teljum að þurfa að gera. Við erum tilbúin til þess að viðurkenna mistök, við erum tilbúin til þess að hlusta á gagnrýni, við erum tilbúin til þess að endurskoða og þau segja það ítrekað og í Kastljósviðtalinu bara í gær að þá sögðu bæði Víðir og Alma að þau sko ætluðust til þess að einhver færi yfir allar aðgerðina sem þær tókur, allar ákvarðanir og gagnrýndu og kæmi fram með þau sko, og sögðu bæði sko að þau varu líklega ekki best til þess að átta sig á því hvað hefði verið gert rangt. Af því þau voru að taka þessu ákvarðanir, heldur var einhver annar. Og þau ætluðust til þess að einhver kæmi fram og segði þeim hvaða var sem þau gerðu rangt og hvernig þau hefðu getað gert betur. Og þetta gríðarlegur munur á þessu. Og einhverjum sem kemur bara fram og tilkynna og segir svona þetta, punktur og við pælum ekki svona einhver. Og mér hugsa lagasetningu á Íslandi og víða heim. Men þetta allt og oft, það eru sett lög og það bara endapunkturinn. Og svo eru þau ekki endurskoðuð fyrir að kemur ljós í fréttum að lögin voru gölluð og allt í köku. Og þú veist, ráðherra fréttir af því í fjölmiðlum að lögin voru ekki að virka. Þú veist, þetta bara ekki kerfi sem að make sense. Þetta ekki kerfi sem að samráðskerfi að ítrekað ferli og svo framvegis sem að miðar út frá því að við sem vera þjóna almenningi. Þetta kerfi sem miðar út frá því að þarna eru teknir einhverja ákvarðanir sem verði einhverja hagsmuni og það bara vonandi standa þess að lengst eða að minnsta kosti þangað til að kemur ljós að ýmsir vankantar voru á. Ég langaði að spyrja þig í lokin, Kristinn, í tengslu við það sem Atli var að segja að okkur var kennt í nýfrjálshyggjutímanum að hinn ríku væru rík af því að þau væru yfirburðafólk og þess vegna ættu við raunverulega að beygja okkur undir forræði hinna ríku. Það væri ekki það deilt og svo náttúrulega fylgdi því alltaf að hinn fátæku væru fátæk að því væri okkur litið mislukkuð og þar leðandi væri eiginlega sjálfsagt að svipta þau valdi. Það
væri eiginlega betra að beygja okkur undir forystu hinna ríku. Verðleikasamfélag inn í svona stjórnsýslu og það sem ákvarðanir teknar inn í svona kerfum eins og stjórnmálaflokkar hafa sambærileg áhrif að þeir sem að krafsa sig upp og komast til forystu, að það líti oft á það að þau séu til forystu feli þeim raunverulega sýni fram á að þau eru eiginlega hæfari en grasrótin til að taka ákvarðanir. Hafa svona hlutir eða svona afstaða ekki áhrif raunverulega á það hvernig fólk tekur ákvarðanir og hversu lítið þau sækjast eftir leiðbeiningu grasrótarinnar eða sáttum við hana. Þetta ekki líka svona eins og sálfræðilegt eða mannleg ástæða sem að veldur því að fólk tekur ákvarðanir eitt og sér? Það var svo margar spurningar, ég veit ekki hvort ég geti svarað þessu á minna en þörfum. En við myndum bara að byrja á hierarkí. Ég meina, sko, hierarkísk kerfi sem eru mjög með stíft hierarkí eru náttúrulega ekki beint sett upp til þess að eiga mikið samtal og rökræðu og samtal. Það segir svona eiginlega bara sjálft, sko. Þannig að ef það er einhver á toppnum sem að hefur öll völdin og tekur ítrekka ákvarðanir á þess að raunverulega hlusta á aðra, að þá náttúrulega mjög fljótlega missir fólk áhugann á því að verja tíma sinn í að koma fram fyrir sjónarmiðum og svo framvegis, sko. Það bara frekar augljóst, sko. Ef þú ert með hierarkí, og við vitum það af sögunni, það er nú engar rannsóknir á því, af sögunni að fólk í slíkum kerfum, þá er fólki sem kemst á toppinn og yfirleitt til í að hafa völdin, sko, og nota eitthvað áfram, sko. Þessi svona hugmyndin benevolent, sko, einhvern svona miskunnsaman og æðislega upplýstan og frábæran leiðtoga, það bara mjög sjaldgæft. Það gerist, en það mjög sjaldgæft, sko. Yfirleitt er fólki sem kemst að kjötköllunum, það bara nokkuð sátt og alveg til í að nýta þau völd áfram, sko. Þannig að já, ég meina, auðvitað skiptir máli og þess vegna tek alveg undir mig Þórhaldi að auðvitað skipta þessi ferlar máli og þeir eru oft hundleiðilegt að hlusta á það og svo framvegis og sko oft skipta smáatriðin í því hvernig þessi kerfi eru sett upp alveg ofboðslega miklu máli og svo framvegis. En já, ég meina stuttasvarið er að í okkar samfélagi þá erum við með ægilega mikið hierarkí og það er ekkert rosalega líklegt til þess að leiða fram mikið rökræðu og samvinnu og svo framvegis. Og það er hægt að búa til kerfið það sem er meiri samráð og svo framvegis. En það er bara ekkert sérstaklega mikið vilji til þess og það er ekkert sérstaklega mikið af hugmyndum í gangi og ekkert mikið af vinnu í gangi við það að breyta stjórnmálaflokkum í það átt. Að það sé mikið samtal og mikið samráð og samvinna. Má ég segja eitt ferli samt? Vegna þess að það er ákveðin ókostur við að leggja sig fram við prósedúru og einhvern veginn reglurnar og að fylgja þessu svona procedural law eins og ég lærði þetta. Og það er að mjög mikið af framsæknu fólki og bara svona almennt þetta virðist vera eitthvað svona tendens hjá okkur sem að ég allavega tel mig meðal þeirra sem að vilja sjá samfélagið þróast áfram þannig að það sé meira jafnrétti, að það sé betri lífsskilyrði fyrir fólk og það sé meira lýðræði og einhvern veginn að allir sitji við sama borð. Að við eigum það til að festa okkur í því að hafa eitthvað svona hugmyndafræði sem segir við getum aldrei verið manneskjan sem segir the end justifies the means, svo ég sletti að við verðum ekki þessi típa persónu sem að gerist þessi réttlætisriddari, hann er til í að rífa frá sér einhvern veginn allar reglur bara til þess að ná þessu réttlæti. Og ég held að við eigum það svolítið til að fókusa svo mikið á að verða ekki sú típa að við gleymum að segja fólki hvað er markmiðið og við gleymum einhvern veginn að berjast fyrir markmiðinu að þeir verið svo upptekin að því að fylgja alltaf reglunum og passa på reglurnar. Og þetta er hættulegi staðurinn við það að vera með mikla áherslu á ferla og reglur og annað að týna sér þar. Og það má Leyfir sér ekki að dreyma bætt samfélag og geta orðað það hvernig það ætti að vera. Já, bara og missa slagkraftinn út af því að við erum svo upptekin af því að passa að við ætlum að vera betri heldur en hinir sem eru ekki að fylgja reglunum og þá þurfum við að fylgja það analt einhvern veginn að við náum engum árangri. Út af því að, ég meina, það eru rosalega sterk öfl í þessum heimi sem hafa engan áhuga á þessum ferlum nema einungis til þess að ná völdum og eftir það þá ætla þeir að fleygja þeim út gluggann og hér ég að tala öfgahægri öfl sem eru bara mjög
einbeitt í það og við sáum það til dæmis bara í Evrópuráðsþinginu þegar að öfgahægri fólki þar vildi stofna stjórnmálaflokk að það var rosalegur slagur sem að ég og Rósa Björk þurftum að fara í innan framkvæmdastjórnar Evrópuráðsþingsins að koma í veg fyrir að þau geti stofna flokkahóp út af því að meira sem þótt að væri lagaheimild fyrir því bara því það aldrei verið gert áður og þau voru einhvern veginn hrædd að þeir eru eitthvað vesen og það væri kannski ósanngjarnt gagnvart þessum hægri öfgaöflum að nota þau verkfæri sem við höfum til þess að gefa þeim ekki vald og aðgang að peningum og plattform og annað á meðan í sko mannréttindastofnun Evrópu. Fólkinu sem að berst gegn mannréttindum einhvern veginn allra nema hvítra kalla í Evrópu. Og það var alveg ótrúlegt að einhvern veginn slást við, ekki slást, en bara svona takast á við mína bandamenn í Evrópuráðsþinginu sem að sko virða mannréttindi, elska einhvern veginn lýðræðið og vilja öllum vel og vilja að við stöndum vörð þau, varla geta að hugsa sér að reyna að taka eitthvað svona móral bara slag gegn því að þessi öll komast til frekari áhrifa innan Evrópuráðsþingsins sem á nú að vera að standa vörð mannréttindi og það var bara af því að þeir voru svo passasum að það gæti kannski verið ósanngjarnt að reyna að standa í vegi fyrir þessu. En ég meina það miklu ósanngjarnara að Evrópuráðsþingi viðurkenni öfgahægri flokka sem flokk sem bara í lagi inn í Evrópuráðsþinginu. Herðu, ég verð að setja punktin hérna vegna þess að hann Sigurður Pétursson, hann býður hérna að komast að rauðaborðinu. Ég þakka ykkur kærlega fyrir áhugavert spjall, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, Kristinn Már Ársælsson og Atli Þór Fandal. Og og Sigurður, ég ætla að bjóða þér sæti hérna við rauðaborðið. Afsakið þetta við tafist aðeins á okkur. Þetta búið að vera áhugavert að hlusta á okkur, þetta er bara að vera fínum ræða. Það var nefnt union busting áðan og það er einmitt það sem við ætlum að spjalla aðeins við þig Þú varst með erindi núna í hádeginu á svona webinar á vegum Alþýðusambandsins þar sem að þetta mál var til umfjöllunar af gefnu tilefni, býst ég við, að ASÍ hafi í huga sérstaklega kröfur stjórnenda eða hugmyndir stjórnenda Icelandair eins og sagt frá þeim í Morgunblaðinu og Fréttablaðinu að þeir séu að íhuga að semja beint við flugfreyjur eða hvetja þær til þess að búa til nýtt félag eða allavega losna við það að semja við Flugfreyjufélag Íslands. Þú varst með erindi þarna og rifja þér upp hvernig hlutindi voru í gamla daga áður en að allir sem ekki formaðist. Hvernig þetta er ekki gegnum söguna. Þetta var ansi fróðlegur fundur því að þarna var mættur sko frá bandarísku verkalýðssamtökunum maður sem heitir Kristján Svíney frá AFL-CIO og var að segja okkur hvernig þetta gengur fyrir sig í Bandaríkjunum þar sem að stórfyrirtækin eru með á sínum snærum ráðgjafafyrirtæki og lögfræðifyrirtæki og svona fyrirtæki sem að sjá áróðursmál og fleira og nota þetta til þess að brjóta niður verkalýðshreyfinguna alveg markvisst. Ég er fróðlegt að sjá þetta og af því að við hefum verið svo saklaus hingað til að ekki ímynda okkur að íslensk fyrirtæki nýttu sér svona vinnubrögð. En þetta var algengt hérna á fyrstu áratugum og ekki bara hér, þetta var náttúrulega líka í Bandaríkjunum og víðar að atvinnurekendur nýttu nokkur atriði til þess að halda niður verkalýðshreyfingunni eða brjóta hana á bak aftur. Og ég sagði í mínu erindi í dag einmitt að það var svona 3 aðferðir. Fyrsta aðferðin hjá atvinnurekendum var nú yfirleitt bara að hunsa. Einhver verkalýðsfélög, einhver samtök sem voru að verða til, eitthvað slíkt. Og svona í leiðinni að þá var beitt líka þvingunum eins og að útiloka menn frá atvinnu sem voru í forsvari eða tóku þátt í slíkum félagsskap og reyna þá að ýta þeim burt á vonarvöl eða burt úr plássinu eða hvernig sem það var. Þannig að það var svona fyrst að reyna að dusta þetta af sér sem eins og óþægindi. Í öðru lagi... Þið hafið einhverja sögur af því Vestfirðingar er ekki að það voru með bara fluttur á milli hreppa? Já, eins og í Bolungarvík þar sem að Hannibal var tekinn 31, það var 3. tilraunin til þess að stofna verkalýðsfélag þar og þá voru bara mönnum smala til þess að taka Hannibal höndum og flytja hann inn til Ísafjarðar. En það gekk nú ekki upp vegna þess að Rauði bærinn Ísafjörður, þar tóku þeir náttúrulega til sinna ráða, hann tóku þessa
afbrotamenn og fylltu skip og sigldu frá Ísafirði út í Bolungarvík aftur, þar sem þeir stofnuðu svo félagið, eða héldu áfram með félagið. Og það náttúrulega það sem kemur þar fram þetta ráðið gegn þessi niðurbroti sem þetta samstaðan, ytri og innri. En það voru fjöldamörg dæmi þetta líka frá Keflavík og víðar svona ofbeldisverk til þess að reyna að halda niður í félögunum. Annað ráð sem ennþá notað, eins og kom fram hjá honum Kristján í Bandaríkjunum, og það að atvinnurekendur senda útsendara inn í félögin til þess að láta á tala sínu máli. Og þetta sá maður í gömlu fundargerðum, það kom verkstjórarnir komu og töluðu gegn forystunni í félaginu eða gegn kröfum eða gegn verkföllum eða öðru. Og stundum höfðu þeir þó nokkuð mikil áhrif og komust jafnvel til þess að taka yfir félög. En oft gekk þetta nú ekki upp og yfirleitt ekki. Þannig að þessi aðferð nú lítið notuð nema má kannski segja að örli á henni núna mæta atvinnurekendur ekki inn á fundina eða senda neina inn á fundina, af því að fundir eru orðið takmarkaðir. Nú það til dæmis gert þannig að forstjóri félagsins sendir öllum starfsmönnum bréf á netmiðlum til þess að upplýsa stöðuna eins og það heitir. Þetta náttúrulega nákvæmlega sama aðferðin í miðri kjaradeilu til þess að hafa áhrif og til þess að grafa undan stjórn félagsins og gera ótrúverðuga helst. Þannig að þetta ráð ennþá nota náttúrulega að reyna að vinna innan frá og hafa áhrif þannig. Nú, svona minna á vald sitt sem launagreiðanda. Já, svo það náttúrulega alltaf í leiðinni þetta efnahagslega vald, bæði fyrstu aðferðinni við að ofsækja þá sem eru félagsbundnir eða í forystunni og svo í öðru lagi að vera með þessar hótanir eins og hafa gengið náttúrulega alla áratugi að ef að verkalýðshreyfingin ætlar að vera með þessar kröfur, nú þá bara lokar fyrirtækið. Út á landi var það náttúrulega hitt sem var alltaf sagt þá bara fer ég með fyrirtækið í næsta pláss og þá hafið enga atvinnu lengur. Og þetta reyndu að gera á Ísafirði 27 þegar þeir seldu bankarnir og útgerðin seldi allan flotan í burtu af því að kratarnir voru við völd. Ráðið við því var svo aftur samstaða að stofna samvinnufélag og kaupa 7 nýja vélbáta til staðarins. En þriðja ráðið sem atvinnurekendur... Áður þú nefnir það, að þú nefndir hennar bréfið sem að Bogi sendi flugfrjónum. Það var frétt sem var í kvöldfréttum sjónvarpsins núna í vikunni, eða bara rétt fyrir helgina, þar sem að flugfrjóðu voru að ganga til fundar í sínu félagi. Og fréttamaðurinn var á ganginum og pikkaði út svona einu og eina og spurði hana afstöðuna til félagsins og þar lýstu allar yfir fullum stuðningi við stjórnfélagsins. Svo kom spurningin, hvernig leistir á bréfið frá honum Boga? Og þá sá maður það í viðbrögður að þau voru ófrjáls við þessu því að þau gátu ekki svaraði í kvöldfréttum sjónvarpsins hvaða álitur höfðu á þessu því að þetta var maðurinn sem hélt á launaseðlinu þeirra og framtíðar framfærslu fjölskyldu þeirra. Þannig maður sá það raunverulega hvaða áhrif svona inngrip hefur á fólk og hvað þetta truflandi. Já, akkurat og þetta náttúrulega markvisst og kannski af hverju var fréttamaðurinn var greinilega búinn að frétta af þessu, kannski búinn að lesa bréfið og sjá þetta. Við áttum okkur kannski ekki á því en við varum nefnað áðan að hvað atvinnurekendasamtökin á Íslandi eru orðin gríðarlega öflug. Þau eru orðin svo margfalt fjárhagslega öflugri heldur en það voru fyrir 10-20 árum. Og stórfyrirtækin sem eru í atvinnurekendasamtökunum núna að þau eru að borga milljónir og þau eru milljónir í sjóðum. Bæði samtök iðnaðarins og atvinnurekendasamtök önnur. Þannig að þau bara hafa létt með að ráða sér almannatengslafyrirtæki, áróðursfyrirtæki fyrir utan eigin starfsmenn og alls konar ráðgjöf, lögfræðileg og annað til þess að nota beinlínis til þess að brjóta niður verkalýðshreyfinguna og áhrif hennar. Og þar fyrir utan vilhollir fjölmiðlar, vilhollir stjórnmálaflokkar og annað sem alltaf tíð hefur verið til. Og það sem kom fram við mig, merkilegt að geti birtast á forsíðum beggja dagblaðanna í síðustu viku, sá möguleiki að Íslandi ætlað að stofna eða láta stofna annað flugfreyjufélag. Og þetta þriðja aðferðin sem atvinnurekendur hafa beitt í gegnum tíðina. Og reyndu þetta aðeins hér áður fyrr á Íslandi
að stofna vilholl félög til þess að brjóta niður önnur verkalýðsfélög og þá voru það félög sem voru þá stofnuð beinlínis til þess að standa fyrir utan Alþýðusambandið, fyrir utan heildarsamtökin. Og það gekk meira svo langt að stundum voru atvinnurekendur eins og Grímur í Súðavík sem að bauð gull og græna skóga, bauðst þess að yfirbjóða kröfur verkalýðsfélagsins bara ef þeir væru ekki í Alþýðusambandið. Áttu þetta við hvað sjómannafélögin eða hvaða félög var þetta mest? Já, það var mest áberandi og það náttúrulega rataði svo inn í bókmenntirnar í sögu Laxness Sölku Völku þar sem að sjómennirnir stofna sín samtök og sjá sín samtök eða sjá verkalýðsfélagið sem ögrun til sína afkomu. Og þetta var reynt í Bolungarvík og Súðavík og reyndar á fleiri stöðum að það var reynt að skipuleggja sjómennina gegn verkafólkinu. Af því að ef að verkafólkið fengi hærri laun, þá yrði að lækka fiskverðið til sjómannanna. Og þetta er náttúrulega gömul aðferð auðvitað atvinnurekandana að etja saman starfsfólki á mismunandi sviðum, jafnvel í mismunandi félögum, eins og skipulagið í okkar verkalýðshreyfingu hvert gegn öðru, flugliðum gegn flugfreyjum eða flugmönnum eða öfugt eða öðru starfsfólki gegn þeim og nota til þess ýmis ráð. En þetta var ekki mjög algengt á Íslandi nema í þessum tilfellum að etja saman verkafólki og sjómönnum en það voru samt til einstaka félög sem ekki gengu í Alþýðusambandið vegna þess að atvinnurekandinn krafðist þess. Það var félag á Ólafsvík eða Hellissandi sem var svona gult félag og svo voru einstaka félög þar sem kaupfélögin réðu öllu í samfélögunum. Það var til dæmis á Höfn í Hornafirði, það voru deilur í félaginu á Hólmavík og Borðeyri það og það sem beinlínis kaupfélagsstjórarnir mæltu bara á fundina í félögunum og sögðu hér þarf ekkert verkalýðsfélag þannig við erum öll í kaupfélaginu og eða þá gerða svo krafa að félagið gengi ekki í Alþýðusambandið. En svona gul verkalýðshreyfing, hún var eiginlega ekki til hér á Íslandi nema þá helst á kannski má líta á verslunarmannafélögin. Já, verslunarmannafélögin, þar voru atvinnurekendur inn í félaginu lengi vel, eða ekki bara 1970 sem þetta Já, það byrjaði að breytast 1950 og þá breyta þeir því í launþegafélag og sækja svo inngöngu í ASÍ. En þá erum við komin líka inn í eina pólitísku baráttu yfir á því verkalýðshreyfingunni. Og almennt má segja að eftir að vinnulöggjöfin var sett á 1938 að þá var til svona almennt samkomulag það að fara að lögum og reglum og virða ákveðin landamæri. Og eftir það fór baráttan meira að snúast það að Sjálfstæðisflokkurinn til dæmis reyndi að komast til áhrifa innan verkalýðshreyfingarinnar, en ekki það að atvinnurekendur væri að reyna að ná yfir félögum eða koma í veg fyrir að þau gengi í heildarsamtökin. Og það var alveg kerfisbundið. Það má segja að hafi gilt frá 38. Það var alveg kerfisbundin aðgerð Sjálfstæðisflokksins að komast til áhrifa inn í helstu verkalýðsfélögum og þeir náðu mjög bara góðum árangri, mann horfir út frá þeirra sjónarmiði. Það er bara þannig. Já. Og gátu nýtt sér auðvitað þá miklu sundrungu sem var á milli kommunista og jafnaðarmanna innan verkalýðshreyfingarinnar og gátu rekið fleyg og gátu starfa sitt og hvað. Og þannig náðu þeir oft miklu meiri árangri heldur en þeir hefði átt að ná okkur tíma. Vegna þess að hinir gátu ekki starfa saman. Fyrirtækjaeigendur hafa náð miklum árangri við að brjóta niður verkalýðshreyfinguna víðum heim, í Bandaríkjunum og raunverulega út alla Evrópu, en minna hér. Heldur að fyrirtækjaeigendur hér séu byrjaðir að reyna að læra triksið hjá bandarískum stórfyrirtækjum og evrópskum, hvernig megi raunverulega beygja verkalýðshreyfinguna niður, tvístrinni, gera hana sem veikasta til þess að ná sínu fram? Já, ég held það. Ég held að við höfum bara verið allt og saklaus og ekki fylgst með því hvað að gerast. Og eins og hann leiddi fram þarna fulltrúi bandarísku hreyfingarinnar, hann sagði að þetta væri núna á mikilli uppleið í Evrópu. Bandaríkjamenn væru að flytja út þessa þekkingu og þessar aðferðir frá Bandaríkjunum til Evrópu og hann nefndi ýmsar svona lögfræði og ráðgjafa
fyrirtæki sem að væru sem sagt komið útibú í Þýskalandi eða annars staðar í Evrópu og ég held að þetta sé einmitt þessi þróun byrjuð hér og við getum skoðað aðeins hvað hefur gerst í sambandi við samtök sjómanna á Íslandi. Þar var þetta reynt og þar voru hótanir fyrir 10-20 árum það að stofna önnur sjómannafélög í hliðina á þeim gömlu þegar var að koma ný skip eða eitthvað slíkt og þurfti að fækka í áhöfnum og ég held meira að segja að Samherji eða einhver dótturfélag þeirra stóð í slíku braski og fleiri hafa reynt þetta. En það eru sjómannasamtökin núna tvístruð og stór hluti þeirra utan heildarsamtaka. Þannig að það eitt dæmi og svo kemur þetta upp núna í kjaradeilu Flugfreyja að ábyrgðin sett á þær í fyrsta lagi allur áróðurinn sem var settur á Flugfreyjur að reyna að gera þær ábyrgar fyrir örlögum þessa félags og svo þessar hótanir. Það eru efnahagslegar hótanir gagnvart einstaklingunum sem búið allar búið að segja þeim öllum upp hjá fyrirtækinu og svo kemur hótunin þetta félagslega niðurbrot. Þannig að hér í gamla dagana þá talaði verkfallsbrjóta sem að brutu niður verkföll og það algengt í mörgum löndum ennþá og nú erum við komið með félagabrjóta sem að reyna að eyðileggja samtökin og eina ráði sem að félögin höfðu hér áður fyrr það var samstaðan. Það var samstaða innan félagana á vinnustöðunum og hverjum stað og síðan aftur samstaða verkalýðsfélagana á hverjum stað og hverju héraði og á landinu öllu með þeim félögum sem voru veikburða og áttu undir högg að sækja. Og þar kom náttúrulega Alþýðusambandið inn oft á tíðum, til dæmis að setja útskipunarbann á Borðeyri eða í Súðavík og ná þannig að styrkja veik félög þannig að þau náðu að sanna tilveru sína. Og núna hefur verkalýðshreyfingin ekki þessi sömu völd, þau gætu ekki farið út í svona aðgerðir. Nú ekki heimilt að vera með verkföll nema sem lið í samningaviðræðum sem að skotið hefur verið til ríkissáttasemjara, þannig að völd verkalýðshreyfingarinnar núna eða tæki verkalýðshreyfingarinnar núna eru miklu minni heldur en á þessu tíma sem út að vitna til. Já, það alveg rétt og vinnulöggjöfin 38, hún auðvitað takmarkaði eiginlega að athafna frelsi verkalýðsfélaganna getur við sagt eða baráttu aðferðir þeirra og kom því inn í ákveðið form og breytingar sem hefur verið gerðir eftir 1990 á vinnulöggjöfinni hafa gert eiginlega takmarkað þau vopn ennþá meira og gert flóknara. Þannig, en hins vegar það þannig að atvinnurekendur sem að neita að semja eða reyna að brjóta aftur lögleg verkföll að þeir geta náttúrulega ekki komist upp með það. Þá geta heildarsamtökin sett á aðflutningsbann, útflutningsbann eða eitthvað slíkt. Þannig að það ennþá til samstöðu aðferðir, þó svo að vissulega það búið að takmarka rétt verkalýðsfélagana mjög mikið í seinni tíð. Herðu, Sigurður, þakka þér fyrir að fjalla þetta fyrir okkur. Þetta mjög áhugavert og væri gaman ef að fjölmiðlar myndu fjalla þennan hluta af flugfreyjudeilunni og kanna það hvort að Icelandair sé að kaupa þjónustu og ráðgjöf hjá fyrirtækjum sem eru sérhæfð í því að brjóta niður baráttu verkalýðsins. Þakka þér kærlega fyrir spjallið. Já, takk. Og ég þakka þeim aftur sem að voru hér fyrir í þættinum í dag. Atli Þór Fandal, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og Kristinn Már Ársælsson og hlustendur þakka ég að taka þátt í þessu með okkur að reyna að skilja þá tíma sem við erum að lifa. Við höldum því áfram hérna annað kvöld klukkan 8 að þá verða aðrir gestir við borðið. Ef ég veit rétt að þá verður hér fullt af feministum sem ætla að tala kvennabaráttu og kreppu. En takk fyrir í kvöld. Verið sæl.